Agartala Kemper Bazar bahai khe wngkha norok saidama. Norok khe uansukna o jaga Kemper Bazar hinwi TSF camp ba police camp bibhinno camp tongmani bagwi o jaga Kemper Bazar wngkha hinwi. But no, abo haiya 1971 salo Bangladesh o mukti juddho wngo. 1971, a new nation is born. How a cry of anguish made India. Wngo, aphuru no chini Tripura o Bangladesh rok haphaio, aphuru no chini The widespread genocide resulting from Operation Searchlight leads to approximately 10 million people fleeing East Pakistan and taking refuge in the neighboring Indian states of West Bengal, Bihar, Assam, Meghalaya, and Tripura. Tripura o jotono swlai camp kotor soronarthi camp kotor khlaijago Agartala o. O Agartala o camp kotor khaima jaga totkalin Pradhan Mantri Indira Gandhi bo phai sok phaio. It's really difficult to say. But as you know and as you must have realized since you're here, that this whole situation has posed a very, very heavy burden on us. আপনার বাড়ি এখানে না? আমার বাড়ি পাশে। তখন কত বছর বয়স ছিল আপনার? আমার তখন 14-15 বছর, তখন আমার বিয়ে প্রচুর মানুষ এখানে ক্যাম্পে রাখা আছে না? প্রচুর মানুষ আছিল। তারারে ইয়ে দিছে, লোন দিছে, দিয়া তারারে আমতলি জাগা বাসা দিছে, বিল্ডিং কইরা দিছে। আমার বাংলাদেশের নাম ছিল O camp ni hoite borokno nok tang rikha, nok dolan pakka tang rikha, rang rikha, loan rikha, kwbangma rang rok rimani pore borok o jaga tongte tongte borokni nok rok swnam bai khe tabuk hwnkhe dengkhe orono hoiteno o camp ni hoiteno Kemper Bazar wngo, sabo si tabukni Biplab Deb, Manik Saha joto aphuruni bongso da wng tong. Norok jotono saimankha na Kemper Bazar bahai khe wngkha.